Мен осы нәрсені сіздерге өте маңызды түрде қайталап тұрып айтамын. Атажұрт партиясы алдағы тамыз айының басында Астанаға барып, Әділет министрлігіне партияны тіркеу туралы тағы бір мәрте құжат тапсырады. Біз Қазақстан билігінің бізді тіркемейтіндігін 100% біліп отырмыз. Бірақ біз оның тіркемей қойғандығын батысқа дәлелдеу керек. Себебі мына зұлым сұрқия жүйе біз демократияға міне жақындадық, міне ақырын-ақырын майпаңдап келе жатырмыз деп батыс талдаумен келе жатыр. Біз олардың сұрқия зұлым саясатын әшкерелеуге тиістіміз, міндеттіміз. Біз тағы да тіркелуге барамыз. Олар бізді тіркемейді, бірақ барамыз, бару міндет. Ол биліктің зұлымдығын әшкерелеу үшін. Ең соңында зәуде қалам. Батыстың қысымынан қорқып бізді тіркеп қалған жағдайда. Бұның мүмкіндігі миллионнан бір мүмкіндік. Миллионнан бір пайыз. Соның өзінде, егер тіркеп қалатын болса, онда біз биліктің езуін тілуге тіпті де жақындай түсеміз. Ал тіркемесе, батыстың алдында биліктің қылмысын аша түсеміз. Сондықтан Атажұрт партиясының бастамашы топ өкілдерімен шұғыл хабарласыңыздар. Бұл бірінші үндеу. Бірінші үндеу. Екінші үндеу. Астанаға тіркеуге баратын белсенді адамдар Атажұрт партиясына қашан, қай уақытта баратындығын хабарласып, құпия ақылдасып, қай күні қашан жолға шығасыңдар, қайда кезігесіңдер, келісіп алыңыздар. Екі. Үшінші, Астанаға барғанда тұратын жер бар, тамақ бар, қайту жолы бар. Кей белсенді азаматтар өзі Астанаға тіке бара алады, қаржылық мүмкіндігі бар. Кей азаматтардың саяси белсенділігі болғанмен оны қалтасы көтермейді. Ендеше осы қалтасы көтермейтін азаматтарды қалтасы көтеретін азаматтар көтеруге, көмектесуге тиіс. Олардың жататын жері және қайтатын жолы. Сондықтан Атажұрттың жалпы тіркеу мәселесінде қаржылай көмек береміз. Бүкіл жол шығынын, жаңа баратын азаматтардың жолын, тамағын, жаңа түнейтін жерін, соның бәрін көтеремін деген азаматтар, мына телефон нөмірге хабарласыңыздар. 8-707-863-52-23. Атажұрт партиясының Каспи Голды. Мен қазір қайталап айтам. Телефон нөмірі 8-707-863-52-23. Қаламдарыңызды алып, қағаздарыңызды алып, жазып алыңыздар. 8-707-863-52-23. Енді бұл Каспи Голд. Каспи Голдтың нөмірі 4400. 4302, 4354, 3854. Қайталап айтам. 4400, 4302, 4354, 3854. Тағы қайталайын. 4400, 4302, 4354, 3854. Енді осы телефонға хабарласыңыздар. Ал бұндағы азаматтың аты осы карточкадағы Атажұрттың белсенді топ мүшелерінің белді мүшесі Тілек Ниязбек. Тілек Ниязбек. Телефонды айтайын, со телефон сіздерге қолайлы болуы мүмкін. 8-707-863-52-23. 8-707-863-52-23. Міне, менің бүгінгі сіздерге айтатын құлақтандыруым осы. Бұл азаматтарға міндетті түрде хабарласыңыздар, қолдаңыздар. Бұл енді өте маңызды. Өте маңызды. Тілек Ниязбек осы азаматқа хабарласып, біздің саяси күресімізді белсенді түрде қолдап жіберіңіздер. Баршаларыңызға осы сөзді айтамыз. Ал біздің мына тікелей эфиріміздің астында Атажұрттың белсенді топ мүшелерінің телефондары бар. Және осы Каспидің де нөмірі жазылуы бек мүмкін. Сондықтан жаңағы
Осы мәселені жаңағы сіздер қолға алып жүріңіздер.